Your Tuufaatasi ou aao ave sau pati ia te ia lenei taeao. O lou suafa lea e ifo i ai le lagi ma le lalolagi, e faalogo i ai so o se mea e i ai se igoa i le suafa lea. Ma o le suafa lea matou te tautino ai ma faatonu lo matou le ie, mai ma faamai e faaleaogaina le suafa lea i le faamaloaloga lo matou Alii lo matou Taitai. Ma so o se tasi o i totonu o lau galuega lo matou Alii e talitonu ma faatuatua ia te oe. O le matou pati lea o le faatuatua ia te oe lenei taeao. E faia lava, e faia lava, e faia lava, auā ua fetalai ai lau afio. Agalelei mai lau upu folafola lenei ituaso. Foi lava le viiga ia te oe, ona o le suafa o oe lo matou Atua lelei, ua matou valaau atu ai nei, ae alaga faatasi le fanau pele a le Atua i lenei ituaso. Amen. Alaala mai lalo Suelautusi i lenei taeao, o le a maua se avea'i, a maua foi se upu mai le Afioga a le Atua i le tusi a le Roma 12, le fuaiupu 11 i le 12, ia ma le mataupu e 14, ia a o le fuaiupu e 24 ma le tusi a Numera. O le ulutala e faapea, ia tumau lou loto i le Atua. Tumau lou loto i le Atua i le la vaiaso na e faalogologo ai i le avea'i, ma ou te manao lava ina ia faatumauina pea lou loto ona o mea lelei ua faia e le Atua. Ma ia tumau ai o tatou loto, aua e mafai ona femomoai o tatou loto i mea o le olaga lenei ma le siosiomaga o lo o faapea ona faasagasagatau mai ma luitau o lo o faapea ona faafefe mai i tatou. Ona e le mafai ona maua mai ia le lauga sa faapea ona lauga ai le susuga i le Failautusi Aoao o le Ekalesia, ia o lo o faapea ona faatali pe a oo mai, ia ona faatasia foi lea ona tuuina atu lea. O lenei taeao, ia e mafai ona maua ia le lauga lea, ia po o nai upu faalaeiau lea i lenei taeao i le vaiaso Asau nei, na o lou susu mai lava, ia ona e maua laia, ia ae faalogologo mai, e vave foi lava lau talanoa ia te oe i lenei taeao, e aua le tuua mumusu o tatou mea. Amen. O le isi foi faifeau, tiga lava le vaavaai ua momoe le ekalesia, a o la lava e lauga lava. Tatou la e le faapena. Aua foi e le fia momoe le tatou ekalesia, a ia e faalogologo, ia ona e le maua taimi faapenei e tatou te faalogologo ai i le upu a le Atua. I le mataupu 12 tusi a Roma, a o le fuaiupu 11 i le 12, e mafai ona faitauina. Ia faatau faatasi ma au, o lo o i ai lau tusi faitau, o le a tatou vaavaai faatasi i ai. O lo o faapea tatou faitau i ai, 11 12, ia, aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, auauna i le Alii, ia olioli le faamoemoe, onosai puapuaga, ae finafinau i le tatalo. O vaega taua lea o lo o i ai ia le le numera 14 fuaiupu e 24, ia, o le tusi faitau lea na faaauau i ai ia le aveai o le vaiaso lea na tea nei. Tatou faitau faatasi i ai, ia. A o lau auauna o Kalepo, ona ua ia te ia le loto e ese i o latou, ua na matuā mulimuli mai lava ia te au. O le mea lea ou te faaoo ai ia te ia i le nuu na ia alu atu i ai, e fai foi lea mo lana fanau. Ae vaavaai mai e fesootai ia upu lea na fai e Paulo i le Ekalesia ia Roma, ma upu ia na fai e le Atua i le feagaiga tuai i le tusi a Numera i lana auauna o Kalepo. O le ulutala ma le faaauau e faapea, ia tumau lou loto i le Atua. Tele tagata e galulue mo le Atua. Tele foi tagata ua agalelei ai le Atua. Ae alu alu lava, lafoai le Atua na manuia ai, pe ua lafoai le Atua na maua ai mea, pe lafoai foi le Atua na fai vavega le soifua ma le ola. A faapea e i ai se tagata se sao lona loto ma ona manatu i le Atua i le Tusi Paia, o Kalepo lava le tagata. Aua foi o ia lea na faapea mai ai le Atua, e ese mai lava lona loto i tagata uma. E aoga tele lo tatou malamalama i ituaiga tagata e pei o Kalepo, e fai ma faataitaiga ia i tatou. Ae faalogologo i ai i le aveai i le vaiaso lea na tea nei, e te alu, ua e fia Kalepo lava. Amene. E te fealuai i lena vaiaso, na o Kalepo lava lou mafaufau. Amene. Aisea? Ua aoga mea ia na e faalogologo ai, e fai ma faataitaiga ia te oe. Aua o upu ia Paulo na fai i le Ekalesia i Roma e faapea, Roma 15 fuaiupu 4, o mea uma foi na tusia anamua, na tusia e. e aoao mai ai ia te i tatou, ina ia tatou maua le faamoemoe e tupu mai ai le onosai ma le faamafanafana mai o tusi. Ae vaavaai i ai, fai mai Paulo i le Ekalesia lea, Roma, e le faapea e le aoga mea ia na tutupu. E aoga mea ia. Aisea? E aoao mai ai ia i tatou. E faamanatu mai ai ia i tatou. E faamafanafana mai ai ia i tatou. Aisea? E tutusa le lalolagi na ola ai tagata ia i le feagaiga tuai ma le lalolagi lea e te i ai. Amene. Ne i tatou faapea mai, oka le leaga o le feagaiga tuai ma ona tagata. E, ua sili atu le leaga o lenei vaitau i lou taimi ia. Amene. Peitai ane, e aoga mea ia e aoao mai ai ia i tatou. O le vaega muamua, o Kalepo, o se faataitaiga o le lototele o lo o faapea ona i ai i le Tusi Paia. Ina ua foi mai Kanana, na ia tu lava i mea na fetalai ai le Atua, e ui lava na liliu ese le tele o loto o tagata, ona o le toasefulu lea na faia latou tala, e le aoga ona tatou o i o. Amene. Ae o se faataitaiga lea mai le feagaiga tuai po o mai le Afioga a le Atua, le taua o le tagata e tumau lona loto i le Atua. Ae vaavaai i ai, fai mai ona fai ane lea o ia tagata, tatou faitau i ai, amene. Ae vaavaai mai, a misi lau Tusi Paia pe faapalagi, o lea foi e maua atu le faa-Samoa, amene. Ae faalogologo mai foi i luga o le tapa, o le fa, you know, o le upega tafailagi, ia faitau mai ai e oe foi, amene. Aua foi e aoga aua o lena e te le o se lotu a o lea e te matamata mai ma e faalogologo o mea ia e aoga ia oe, amene. Tatou faitau faatasi a o faalogologo mai le auvaega ia e le i oo i lotu, tatou ia faatasi mai a. Ona fai ane ai lea o ia tagata na o ae mai ia, tatou te le mafaia ona o ae tau ma lenā nuu, aua e sili lo latou malosi i lo tatou. Ua latou faitala leaga mai foi i le fanauga a Isaraelu i le nuu latou asiasi ai, ua faapea mai, o le nuu na matou o atu ai e asiasi i ai, o le nuu lava lea e faaumatia e nonofo ai. O tagata uma foi na matou iloa ai o tagata tino e ese lava i latou. Na matou iloa ai foi tagata maualuluga, o atalii o Anaki, na tutupu mai tagata maualuluga, e pei se lava i matou i matou manatu. Sa faapea foi i matou i o latou manatu. Vaavaai le toasefulu lea. Vaai matua ese lava tala a le toasefulu lea. Aisea? E tiga lava ona ese tala a le tagata nei, ae sa tu lava Kalepo i le mea na fetalai ai le Atua. Fai mai le tala a le auvaega lea, tou te iloa, ae aua la le na faatali atu. E ese le manaia o se mea ae omai ae manaia se tala e omai. Amene. A o le omai la lea, e le aumai ni tala lelei, ae na aumai tala taufaafefe. Fai mai tala a le auvaega lea, o le nuu lea na matou i ai, oi, e le fai mea tatou. Pau lava le mea a tatou, o le vaai a tatou i o, tatou pei ni se tatou, o tagata la i o, o le matuai masomasoa o tagata. E le gata o le masomasoa, a o le maualuluga o tagata. A autilo mai ia tatou, na o ni se lava. Ua e vaai, a e vaai i se se, e le se magu manaia tele i lau vaai. Amene. E le gata o le auleaga, ae ese lava foliga o lea ovae o le mea. Amene. A o lena foi, e le savali faalelei, ae osooso. Amene. E osooso solo lava le se. Amene. Ae ou te faapea atu, a o lea ua nofo le tagata soifua na faia e le Atua ma faatusa i le se. Fai mai o tatou pei ni se. Se vaai i le mamalu na fai ai le tagata i le faatusa o le Atua, a ua faatusa i lenei magu auleaga o le se. Amene. Aisea? Ua vaai i le latou mafai, ae le vaavaai i le... Tiga lava la na ese tala a le toasefulu lea, ae na tumau lava le loto o Kalepo. Fai mai, na faafilemu e Iosua ma Kalepo le nuu, ona ua tupu le fefefe ma le matau ona o le tala a le vaega lea e toasefulu. I le mataupu e 13 fuaiupu e 30 mai, ona vavao ai lea e Kalepo i le nuu ia fifilemu i luma o Mose, ua faapea atu, se i tatou matua o ae lava i ai, ma fai ai mo i tatou, aua e mafai lava ona tatou manumalo ai. Ua e vaavaai mo le tagata na o le toalua, a o le mau a le toasefulu lea. E le mafai e le toalua ona faafilemu lenei nuu o toe 3 miliona nei e faalogologo po o le a le mea o le a fai. Amene. A fefefe loa tagata, e te iloa oe, e fefe atu ai lava ma le isi. Amene. Amene. E ua vaai, e le i o e vaavaai na o le toasefulu lea, a o lea ua fefefe ae le i o. Aisea? Koe le o tagata tau faafefe i le ekalesia. Amene. Amene. Fai mai, fai mai ai, fai mai ai, fai mai, fai mai foi pai, fai mai ai, e faapena. Faapea atu ai oe, se e fai mai lava le Tusi Paia. La ka o ke ke o kou le tala lenei ina ua aumai le tala e tatou tama aposetolo. Fai mai le tala a le fomai, ua le o toe i ai se avanoa. Maligi lea o loimata o le tina, ae faalogo atu i upu lea e tau gagugagu mai ai le tatou tama Aposetolo, mai ave au, ave au manualii. Ua le iloa e le faletua po o le a, vili se tasi o faifeau, faamalamalama mai, o le a le mea lea ave au manualii? Fai mai le tala a le faifeau lea na vili ai, fai mai le Aposetolo, pei lava o le manualii e le faafefea i se aveau. Fai mai o ia, e le faafefea ia i se mai. E le fefe i se tala a se fomai. Aisea? E tumau lona loto i le Atua, e fai vavega le Atua, o lo o soifua le Atua, e le tuulafoaiina e le Atua le tagata o le Atua. Aisea? O lo o soifua lava le na faia le tagata. Amene! E le faafefea i tatou tagata, vaai 10 lea aua te faafefea. Ae nofo mai foi i totonu o le tatou galuega ma le Ekalesia, ou te le manao e te fefe vale mai. Amene. Aisea? E le o oe se vae fefe e te fefe ai. Amene. Ko te iloa mo le vao fefe, e fefe loa, mimini loa. Amene. A o le a le mea totoe? Na o mea maai lava e lala mai. Amene. Aisea? Se i tuia ai lou vae. Ae e faapena, e le o oe la se vao fefe. Fai le tagata e, e le o oe se vao fefe. Amene. Ua e vaavaai ai. E le faafefea oe i ni mea. Ia ia te oe le loto e te tumau ai. Amene. E le fai atu loa te ua e mimini mai. Amene. Leai. E atili ai na e vaai atu pe ke, pe ke ma, e ke, e ke, so se mea ke vaavaai atu ai o la e, se ke matalie i taimi uma. Aisea? E ke le fefe i ni mea. Amene. O Kalepo foi ma Iosua, na toe fai atu le nuu, e mafai mea uma lava i le Atua. E mafai mea uma i le Atua. Amene. Po o le a le tala a tagata ia te oe, e mafai e le Atua. Amene. Aisea? Tatou te le faalagolago i tala a tagata. O le mea lea ua i ai tagata, so ua alu tagata sole le toatele o tagata. A toatele loa tagata e ioe se mea, ua ioe uma atu ai lava ma le toatele. Amene. A o mea a le Atua, tusa pe na o oulua ma le Atua, e manumaloa le ituga e te i ai. Amene. Po o le a le tala a tagata ia te oe, a o oulua ma le Atua, fai mai, a au le Atua mai tatou, fai mai, a, o ai la e toe faasaga atu ia te oe? E oo se kemoni i se oli, e oo se alii o le pouliuli, e le mafai ona toe malo ia oe. Aisea? O lo o i ai le Atua e faia mea uma. Amene! Na amata ia i laua ona toe faafifilemu le nuu, fai mai, afai, 14, 8 i le 9 mataupu na o le numera, afai finagalo alofa mai Ieova ia i tatou, na te faaootia lava i tatou i lena nuu, ma foai mai ia i tatou. O le nuu lava ua tafe ai le suasusu ma le meli. Ae aua lava ne i o tatou fouvale ia Ieova, auā foi tatou te le matatao i tagata o le nuu, auā e fai lava i latou ma meaai ma tatou. Ua mavae lo latou mamalu ia te i tatou, a o lo o ia i tatou Ieova, auā tatou te matatao ia te ia, auā tatou te le matatao ia te i latou. Amene. Ke vaai i tala o le tagata, e ese le manaia o se tagata ae faalototele ni mea. Amene. Amene. Afai ni tatou mea e tiga lava na sau lava po o le a lava lana tamai mea e fai, a o tala ia e pei o le ulo tele lea e sau mai ia. Aisea? E tele le loto ae laitiiti le ulo. Ae a o le mea lea e fai ai, o le loto e fai ai. Amene. A la e tumau i le Alii. Amene. E le o le fai mai aumai le ulu ae le sau. Amene. Aisea? O la e tele le loto e sau ai. Amene. O Kalepo ma Iosua, na toe faapea ona toe faalototele le nuu. Amene. Ese le manaia o se ekalesia ae tele loto o tagata. Amene. E le faia le toatele, e fai le tele o le loto. Amene. Ese le manaia. Ah. Lea la fai mai ai, toe faamanatu atu polomisi a le Atua ia Aperamo. Fai mai, ona toe mai, mataupu 17, 18, na toe faamanatu e tama lea i le fanauga a Isaraelu. Manatua foi o tama ia e laiti, a lea ua faamanatu i toeaiina matutua ia ua fefefe mai. Amene. Amene. Vaai se ekalesia i te ua faalototele mai le au talavou toeaiina ma faifeau. Amene. Aua foi o tama ia e laiti. O tama laiti tama ia. A lea ua fefefe toeaiina ma matutua ia. A ua faalototele tama laiti ia. Fai mai tala tama laiti mai, o upu lava na folafola le tautama o Aperamo. Fai mai le tala, ou te foai ia te oe ma au fanau pe a mavae atu oe, o le nuu o lo o e aumau e, o le nuu uma lava lea o Kanana, e fai mo latou e faavavau, e fai foi au mo latou Atua. Toe faamanatu e Kalepo, toe faamanatu e Iosua toeaiina nei, soia le popole, soia le fefefe. Ua galo ia outou folafolaga a le Atua na fai i le tatou tama. Manatua foi, na ola ifo tama ia i le taimi e nofo pologa ai ia Isaraelu, po o le fanauga lea a Isaraelu, i le nuu o Aikupito. O lea lava la e vaavaai ai tama ia, o lea lava na faalogologo i tala a latou matua. O lea lava na i ai le fetalaiga a le Atua e faamanuia ia i latou. A o lea e nofo pologa i i, lea la na toe faamanatu ai i latou. Peitai ina ua taumafai la nai tama e fai atu, amene, taumafai atu. a o lo o taumafai mai le nuu e fasioki ai laua. Aisea? E avea lou fefe ma mea e fasiokia ai fuafuaga a le Atua ia te oe. Vaai plans a le Atua. A lea ua faafefe mai. E avea lou fefe ma lou palaai e a foi e oppose ai le plan a le Atua i lou olaga. O le fefe ma le palaai e le mai le Atua. O le fefe ma le palaai e le se mea a le Atua. Leaga e le aumaia e tatou le agaga e fefe ai pe matau ai. Ae na o le agaga e te lototele ai ma e valaau ai, ava le Atua. Aisea? E te iloa o ia o lou tama e te faia mea uma mo oe. Amene! Ese le manaia o mea a le Atua. Lea la e fai mai ai loa, na taumafai le nuu i le mataupu 14 fuaiupu 10, aua fai ane e faapotopotoga uma e fetogi ia te i laua i maa. Se vaai le mafaufau. A fai atu le palaai ae fai mai togi le maa, ua vaai le oso faavalevalea mo le toeaina ae matua ae leai se mafaufau. Aisea? Leaga ua galo ia i latou le Atua lea. Amen. Tatou ekalesia, se isi foi e faalogologo mai, afai ua galo ia te oe le Atua, ou te faapea atu ia te oe, aua ne i galo le Atua, ia e tumau i le Atua ma fuafuaga a le Atua. Fai mai ua tau fetogi maa, ona faaali mai ai lea o le pupula o Ieova i le fale fetafai o le faapotopotoga i luma o le fanauga a Isaraelu ma lava. Vaai o lea e taumafai le tagata e faaleaoga le plan a le Atua, ae faailoa mai loa le Atua. Amene. Ese le manaia o mea a le Atua e. Ua leai se faamoemoe, ae tali loa le Atua. Amen. Ua faailoa, vaavaai atu le nuu, ae, se leai. O le mamalu lea sa latou vaai ai i le taimi lea na o ese mai ai Aikupito, a lea ua toe aliali mai. Aisea? Se i toe faamanatu, o la e soifua le Atua. Amene. Keiloga e i ai taimi e galo ai ia i tatou le Atua, ae le galo oe i le Atua ma Lona mamalu e faatumauina. Faapea ona tumau o le loto o Kalepo i le Atua, ia faapea foi i tatou. E i ai tagata e le au ma oe i mea a le Atua ma le upu a le Atua, ae e tumau, aua o le filifiliga lava a tatou, e leai lava se isi, na o le Atua lava. Amene. Manaia tala a Sakalaka, Mesako ma Apekoniko. Amene. Fai mai tala a tama ia, ina ua togi totonu o le afi mu saesae foi lele. Fai mai tala a tama ia, ae le i togia matou, pe tali mai pe le tali mai, e matou te le ifo lava. Tasi lava le Atua. Amene. E fai ua auau uma tagata, ae ese mai ia tama ia. Aisea? Leaga e ese tagata ia mo latou loto i le Atua, tumau i le Atua. Amene. Ese le manaia o lou nofo mai ma lou fiafia i le Atua, ma e vaavaai atu i le suiga o mea, o lo o tumau lava lou loto i le Atua. Lua, o le ki o le faaeaina o Kalepo, o lona loto lava lea. E leai lava se isi mea. Se po o le a le tele o mea ia te oe, po o le a foi taleni, po o le a foi le faauuga, po o le a foi le mafai, ae a palaai le loto, e le mafai lava ona taea pe mafai ona tatou maua ni mea e fai ai le galuega a le Atua. Fai mai le 14 fuaiupu 24, a o lau auauna o Kalepo, ona ua ia te ia le loto e ese ia i latou, ua na matua mulimuli mai lava ia te au. O le mea lea ou te faaoo ai ia te ia i le nuu na ia alu atu i ai, e fai foi lea mo lana fanau. Vaai upu a le Atua e fai i le tagata e tele lona loto. E ese mai. Amen. E ese mai. Ese mai le toasefulu. Ese mai ma le toatele lea na faatalitali atu se tala ma ua fai mai a fetogi loa. Fetogi loa ma oti ai. Aua ne i toe lagona atu se leo. Aua ua, ua palaai, ua palaai, ua palaai lava. Amen. Paga lea, e le faapena le tatou Ekalesia. Ua vaai se Ekalesia totoa loko sole. E te iloa atu ia i latou foliga, e gaugau mai, faatalitali po o le a le tala a le faifeau. O le a? Attack, attack loa. Aisea? O mea ia a tagata e tetele loto. A, pe i ai se mea pe leai se mea, e o lava. Amene. A o le taimi e o ai, e fai vavega ai le Atua. Amene. Oi vaavaai mo tagata e totoa loto. Amene. E leai se mea e palaai ai. Po o a tala a tagata fai mai, e tou te le mafaia se mea, ou te faapea atu ai ia te oe, pe leai se mea, e mafai mea uma lava i le faatasi mai o le Atua. Amene. Ina ia finagalo malie le Atua i le tatou auaunaga, ma se tatou auaunaga e fai ma se tiute e fai, e tatau ona ese mai o tatou loto. Ia ese mai le toatele o tagata. Faafetai ai i le Atua e leai ni leo faapea i totonu o le tatou galuega ma le Ekalesia. Tailo ia i nisi Ekalesia, a o le tatou Ekalesia, amene, ou te faafetai, e leai lava ma se leo faapea na ou faalogo ai talu ona ou ola mai. Amene. Aisea? E tetele uma loto o tagata i le Atua. Amene. Aisea? E le faamoemoe i tagata, e faamoemoe i le Atua. Amene. Amene. Ia o le mea foi lena ta te fai mea fiafia ai. A ou lauga foi, ou te lauga fiafia. Aisea? Ou te vaai atu i ou maka, o maka o le toa, maka i o tautila fai. Amene. Leai ni maka o tagata palaai i totonu o le tatou galuega ma le Ekalesia. Amene. Ae faalogologo mai foi i luga o le upega tafailagi o e palaai, o le taimi lenei ua tatau ona e toa. Aisea? Toeitiiti e oti mai e te le aoga mo le Malo o le Atua. ia e iloa o lo o soifua le Atua e ana mea uma. Amene. A faapea foi o feagai oe ma se mai ma se tau faasoa, ou te faapea atu ai ia te oe, na o le Atua e maua ai mea uma. Amene. Toa lou loto, aua te faalogo i le tala o lau tusitupe ma lau galuega. Amene. A fai atu lau pule ia te oe ua le toe maua sou avanoa, fai, viia le Atua. Amene. Aua ne i tuli mai oe ua e le faamaoni, a ia faapea ona e faamalolo oe ona o lou alofa i le Atua. Amene. O i e iloa ai le tagata e ese mai lona loto mai le Atua. Ina ia finagalo le Atua ia tatou, ia faapea ona atagia i o tatou olaga, se o tatou o tagata o le lagi, e le o tatou o tagata o le lalolagi. Manatua foi upu a Iesu lea na fai i le mataupu 15 o le Tusi a Ioane fuaiupu 15, afai a ni tagata o le lalolagi outou, po ua alolofa mai le lalolagi i ona tagata, ae le ni tagata o le lalolagi outou, a ua filifilia outou mai le lalolagi, o le mea lea e inoino ai le lalolagi ia te outou. Vaai, ke leaga oe, e ala ona le fiafia tagata ia te oe, leaga e le o oe o se tagata o lenei lalolagi. Amene. O oe o le tagata o le Malo o le Atua. Vaai le tala a le Atua, o oe na ou filifilia oe. Ae le i faavaeina le lalolagi, na ou filifilia oe e te le i ola mai. Amene. Ua e vaai i le tele o le filifiliga o oe? E le i filifili oe i le lalolagi nei, na filifili mai oe i le lagi. Amene. E te nofo la i le E le o oe o se tagata o le lalolagi nei. Amene. Na o le nofoa o le lalolagi lena e te nofo ai, a o oe e te nofo i le lagi. Amene. Amene. O le fale foi lena e te maua ai, e uma atu e sau le palagi ave lona fale, a o le fale la e faatali mai oe, leaga o oe o le tagata o le lagi. Amene. Amene. Le o oe o se tagata o le lalolagi, o oe o le tagata o le lagi. Fai mai le tala lea o Ioane 17:14, ua ou tuu atu lau afioga ia te outou, ua inoino foi le lalolagi ia te outou, aua e le o ni lalolagi i latou faapei o au, ou te le o se lalolagi foi au. Ke logo o tatou e le o ni tagata o le lalolagi. Amene. Mea foi le alii na le fiafia tagata o le lalolagi i tatou mea e fai. A o sisii mai lou lima e tapuai ma e vini ma e vii atu i luga o le Atua ma e fai atu, Amene, haleluia. A la e autilo mai fai mai, pe a ea latou mea la e fai. Ke aga aua e te kea i ai. Aisea? E le o oe. Ke matou fai isi mea a matou aiga, e le tau atua le matou aiga lea na ou alu i ai. Nofonofo lava lea. Ou vaai atu na, o faataamilo mai matou fagu vailima. Ma sau ma le pepa sikaleki a tagata. Lavea ai ma au, a o lea ou te nofo atu. Fai mai, inu loa. Fai atu, inu le a? Fai mai, o ai se teine e te le inu ai? Fai mai, na o le faafafine e le inu. Ou fai atu, ia e le o au o se faafafine ou te le inu foi. E sili atu lou alofa i le Atua lea ou te talitonu ai, nai lo le fagu lea. Fai mai, se o le mea lena e le o iloa mai lou tama ma lou tina, tatou inu. E leai se isi e taua oe. Ke leaga oe, a faapea o oe e inu gaga mai le tatou Ekalesia. Amen. E le o oe se tagata o le lagi. O e foi ma le tama talavou lea, ua e te fia agelu mai a faapena, e te faifai mea gaga faapena, ou faapea atu e oe, e le alofa la Iesu ia oe. Aisea? Leaga o le tagata o le lagi e alofa i ai Iesu. Na ona tatou nonofo i le lalolagi ma tatou feau i le lalolagi, e le fai mo tatou le lalolagi lenei. O lou faasinomaga o le lagi. O oe o le alo o le Atua. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Amio faapena. Amene. Amene. A le toe mai la lalolagi ia te oe. Amene. Aisea? Tou te palauvale faatasi lava ma le lalolagi. Amene. Ae palauvale mai foi, ae tusia foi lo oe lima. Aisea? Leaga e le faapena le tagata o le lagi. Amene. O oe o le tagata o le lagi. E le o tatou ni tagata o le lalolagi. Lea la fai mai ai le uso soe, ou te ofo pe a ita mai le lalolagi ia te outou. Aisea? Leaga e tatau ona ita mai tagata o le lalolagi. Ma ou uso e, aua tou te ofo pe a ita mai le lalolagi ia te outou. E le o se mea e te ofo ai, o le mea e tatau ona oo i ai. Leaga o le tagata e ese mai, e ese lona loto e fai ai mea i le Atua. Amen. Amen. Fai i le tagata na i ou tafa, se ese le manaia o lou loto. Amen. Se ese mai le tele o lou loto. Amen. E oi fai mai ai. E toe alu foi la, se ua atili ina tele lou loto. Leaga ua e iloa nei, leai e le na o oe lea e te lua feaoai, lea e te lua feaoai ma le Atua. Amen. Mai, ke ke iloa e ese mai le loto o le tamaloa o Tanielu. O le mea lea na ala ai ona lafo i le lua o leoga. Aisea? E ese mai lava lona loto mai le loto toatele. E le gata i lena, e ese mai le loto o Ioane le Papatiso. O le mea lea na tipi ese ai lona ulu. E tiga lava ona le fiafia ai Herota. Siva Saloma e fai mai, o le a se mea e te manao ai? Ae fai mai, se i ou alu i lou tina po o le a sana mea e manao ai. Aisea? Ae fai mai, ou te manao i le ulu o Ioane. Se vaai ai, e ai le ulu o Ioane na ala ai ona manao i le ulu o Ioane. A vaavaai ai mo le tagata o le lalolagi lenei, e oo lava i tagata e taumafai lava, e le fasiokia oe, ae fasioki oe i latou faamatalaga ma latou tala. e te te i lava e te vaai atu i luga o lau Facebook ua fai mai ou faamatalaga e se i e oti ai. Amene. E aua e te tea i ai. Ua ou manatua le tasi o au uo faifeau. Ua ou te i lava i le isi aso fai mai ia te au, ke logo oe Pastor, vaai le faiga o oe la e fai i luga o le Facebook. Ou fai atu, faafefea ona fai lena mea? Fai mai, e le gata o le faaleagaga o oe, o ou poga atoa la e fai mai i luga o le Facebook. Ou fai atu, tai manaia, ai ua tagi lou uo. Fai mai, ua matuai ou le fiafia i le tagata lea, tau mai le igoa o le tagata. Ou fai atu, a o le a la le mea e te tagi ai? Fai mai, e leaga le faiga o oe i luga o le Facebook. Ou fai atu, a o le a le mea na e alu ai fua i luga o na mea? Ae te alu fua i ai? Ua e vaai la ua e mafatia o lea ou te fiafia au latou. Pe pea pe pe fai ni ou poga ou te le popole i ai. Aisea? Ou te le maila ai. Ma ou te le maoga ai foi. Amene. Alu e sue se mea e te ai faalelei ai ma e maoga ai. Aua e te toe alu i luga o na mea. A faapea na e te fai ma e alu i luga ma e tau faaleaga. Amene. Sui nei e le o se tagata tau faaleaga. O oe le tagata e fausia amio lelei. O oe e fai ma faataitaiga lelei. Amene. A faaleaga atu oe i luga o le Facebook fai, ou te faamanuia atu ia te oe i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Taui e le Atua lou le mafaufau. A ke loga la oe i ai, e te le o taui ma sui, tuu i le Atua. Aisea? E fai e le Atua le mea silisili mo oe. Amene. E aumai la le loto ia te oe, e te alu fiafia e te faigaluega. Ae vaavaai atu le tagata ia pe alo foi lea ia te oe, like, fai, fa, fa. Aisea? Aua la e saoloto lou loto, e le o aafia o mea o le lalolagi le mea. Amene. A faapea foi o vili atu ma faaleaga atu lau fanau ia te oe, aua e te popole ai. Ae fai ai faamanuia le Atua ia te oe. Ae se i oo foi i lau fanau, se i vili atu foi se isi e pei o lau vili mai ia te au. Amene. Aisea? Leaga o le fua e te fuaina atu, e toe fua atu foi ia te oe au tala. A ou te faamagalo ia te oe, o gagana ia o le tagata o le lagi. O uiga ia o le tagata o le lagi. O uiga ia o le tagata e ese mai. Ae le na o si tamai tala lava ke vaai la i ai i lau faasolopulu. E le gata o le pulu i luga o le pulu i lalo, o le pomu atomika te feloai ma oe, aisea? Se i taui atu ai. E le o oe se taui ma sui, e le tau ma sui tagata o le lagi. Amene! E ese mai iā oe. Amene. E ese mai iā oe. E oo foi lau vaai atu iā oe i lenei taeao, e ese mai iā oe. E le gata o lou aulelei, ae ke vaai atu pei ua e toe ola mai ae sau pe tauoti mai lenei taeao, ae faafetai i le Atua. Leaga o le upu a le Atua e aumai ai le ola. Amene. Toe fafanu lagona lelei. Amene. E te toe foi ai, se ua e foi fiafia. Na e sau e te pugou i lalo toe atau lou ulu i lalo o le auala. Amene. E te toe foi atu, ua malo lou ulu i luma. Aisea? Leaga ua e iloaga o oe e le o se tagata o le lalolagi. E ese mai iā oe. Po o a tala e fai atu ia te oe, e te le toe ila ai. Aisea? E ese ai iā oe. Ua e le toe ila, ae ua, ua e iloa faamagalo, ua e iloa alofa. O mea ia tagata o le lagi. Ese mai le loto o Paulo, tiga na falepuipui, tiga na fasi, tiga na pe le moli, ae sasa. Ae fai mai ia, vivii mai, vivii mai. Te vai mo tagata ese loto, amene. A la e fai mai lana tama lea na falepuipui, se ou te le iloa po o le a le ituaiga tele o le tae lea i le itu lea o lou ulu. Fai mai Paulo, vivii pea, vivii tae pea, vivii tae pea. Ke loga ai ni mafatiaga ia te oe, vivii pea faapena. Aisea? O le leo lea o le tagata e tele lona loto ma tumau i le Alii. E lava la e fai mea ia a Paulo, ma lona le e ese mai ia ia. A oo ina faamavae Paulo fai mai, lau alu ou te le toe sau. E fetagisi mai Paulo, e te toe sau mai, ou te le toe sau. O lou alu atu lea ou te uma ai. Fetagisi. Aisea? O le tagata e ese mai na te iloa le finagalo o le Atua ia te. E le popole, e le fefe foi ni mea e tulai mai, ae la te iloa o lo o soifua lava le Atua. Amene. E ese mai le loto, o le mea lea na ala ai ona faasatauro Iesu. Ke vaai i le vaiaso lea na omai ai foi le lea tau o le malaga faatupu a le Alii. Ke vaai le alalaga a tagata, tau ai ofu, salalalaau laau, ma alalaga, Hosana i le tupu o tupu, Hosana i le alo o Tavita, amuia le afio mai le suafa o le Alii, alalaga, alalaga uma. Agaga oo foi ae le aso e faasatauro, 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 faasatauro. A o tagata lava ia, amene. Aisea? Matuai ese lava le gutu ese le loto, amene. Mea lea e manaia ia tumau lou loto i le Alii. Leaga o le mea e nanana mai ai lou fofoga ma lou gutu ma lou fofoga, o le mea lena lea e i lou loto, amene. Ae faafetai i le Atua, leaga o le vaega lona tolu, e le o tofiga ma agavaa, a o le olaga ma le loto o le tagata. Vaega lona tolu lea. E le gata o Kalepo na filifili mai le ituaiga o Iuta, ina ua avatu le aveai e o agai o e asiasi le nuu lea o Kanana, na fai atu Mose, ia tofu mai le tagata mai le ituaiga e 12 e tofi mai. O le ituaiga o le ituaiga o Iuta, e sau ai le tama lea o Kalepo. O le filifiliga o Kalepo, e le i faatoa iloa e Mose i luma i i, ina ua oo mai ua foi mai o. Na filifili mai totonu o le latou ituaiga, na aliae ai i ina le ituaiga loto e i ai le tama lea. E le i faatoa faailoa i i i le taimi o le galuega. Na amata mai lona aiga, na amata mai lona nuu, o le mea foi lena na filifili mai ai le tama lea o Kalepo. Na fanau i le taimi o le pologa i totonu o Aikupito. Na matua faigata le olaga, na fanau mai loa vaai i le tigaina, ola pologa, tau faasoasoa mea, le nonofo i ni nofoaga lelei, leai ni meaai lelei. Ola mai lava fanau mai le taimi o la e nofo pologa ai. E le gata i lea, na faaigoa e lona tama ia Kalepo. So o se suafa lava, e i ai lona mafuaaga, e i ai foi le mea e fetaui ma faatatau i ai le suafa lea po o le igoa lea. E faapena foi le Afioga i le Alii, e i ai igoa e faamautinoa ai ma toe faamanatu ia mea na tupu i lea taimi ma lea vaitaimi. Ina ua faaigoa e le tama o Kalepo o Kalepo, e le manaia le igoa lea o Kalepo, ona na nofo lona tama o Iefune ma faaigoa ia Kalepo. O le uiga o le upu Kalepo o le faaiuteia, o le taifau, tulou, po o le maile. O le uiga lena o le upu Kalepo. Ae fesili la ia Iefune lona tama, aisea mea na faaigoa ai le tama lea i le igoa lea? E faapea le tala a Iefune, o le taimi tonu lava lea na fanau ai le tama lea, a o luluki le faiga o i matou pe ni taifau e le nuu lea o Aikupito. Na fanau ai le tama lea, o le mea lena matou te manatua ai le nofo pologa lea na i ai. E le i faigofie le olaga na ola mai ai le tama lea. Lea foi la na iloa folafolaga a le Atua, e le fia pologa pea. Mea foi lea na tu malosi ai lava, tatou o e fai le mea lea na fai mai ai le Atua. Aisea? Ua vaai e le faigofie le nofo pologa ma le ola pologa. Na manao lava ia fai le mea lea ua fetalai ai le Atua e saoloto ai i latou. E le faigofie le olaga lea. Peitai ane, mai le 40 o ona tausaga ae a foi ae tofia loa i latou, ona le taunuu lea ona o le toasefulu lava lea ua faalogo ai ma ua fefefe ai le nuu. Ae oo i le isi 40 tausaga, ua toe faataamilo lava le fanauga a Isaraelu i le isi 40 tausaga. Ae vaavaai i ai, ua 80 tausaga o pologa. Ae ua toe pologa i le isi 40 tausaga ona o le le usitai o isi tagata. Ae faafofoga foi la i le tala a le Atua, ua na o Kalepo lava ma Iosua e oo i le nuu lea na folafola i ai. Aisea? Pau ia o tama e kelekele o laua loto ma talitonu i le Atua. O le toatele, na feoti lava i le vao. Ona e a? Latou te le i talitonu i folafolaga a le Atua sa fetalai ai le Atua mo i latou. A o le 85 o tausaga, na mafai ai ona faapea mai Ioasua ma Kalepo, o le a vaevae loa ia mea ua uma ona tatou foi mai o e pei ona i ai, ua manumalo i latou. I le Numera 14, 23, o na e fetalai ai le Atua, na o Kalepo lava ma Iosua e oo i o. A 14 faaiupu 30, faapea mai loa le o le Atua i le fanauga a Isaraelu, fai mai, tou te le oo atu lava i le nuu na ou tauto ai tou te nonofo ai. Na o Kalepo le atalii o Iefune ma Iosua le atalii o Nunu. Ke logo oe, e iloa lelei lava e le Atua oe ma le igoa o lou tama. Amen. E manino lelei i luma o le Atua. O le a foi lau mea e fai i totonu o le aiga o le Atua, e faamanuia lava le Atua ia te oe. God knows everything and He knows your name and what you do in the name of the Lord. And He will never let it go because He wants to bless you because you do it for Him. Amen. Na ia usitai ma faatuatua, na ia maua ai le folafolaga. O mea uma ia, na maua ona o le tagata e alofa i le Atua. O vaega mulimuli ia o le a ou talanoa ai, e faapefea ona iloa le tagata e ese mai lona loto? E faapefea ona e iloa le tagata e ese mai lona loto? Muamua, o le tagata e te iloa ai le tagata e ese mai lona loto, e te matauina i le olaga o Iosua. Muamua, o le tagata e i ai lana tofamamao. He's a man with vision. E le gata i mea ia e iloa nei, e mamao lava lana vaai. Ona iloa atu e le gata e mafai e le Atua ona fai mea tusa lava pe matua, a na ia iloa e mafai lava e le Atua. I le fuaiupu 10, 12 mataupu 14, o ona fuaiupu mulimuli e faapenei, o lenei, ia e tuuina mai ia te au lenei mauga, na fetalai mai ai Ieova i lea aso, auā ua e faalogo oe i lea aso, sa i lea mea sa Anaki ma aai tetele ua nonofo Olo, afai e ia te au Ieova, ona ou mafaia lea ona ou tutuli ia te i latou e pei ona fetalai mai ai o Ieova. Ae vaavaai i ai, fai mai ua 85 ou tausaga. E tutusa lou malosi i le aso na soifua ai Mose ma le aso lenei. Fai mai o lou alu ma lou sau, e leai lava se mea o suia. Fai mai, aumai lou tofi, aumai le mea e fetaui mo au, aumai le taui o lau auaunaga fai nei. E ui lava ina 85 tausaga. E te iloa e le o lou matua e fuafua i ai se mea e te faia i le Atua. O lou loto e fai ai le mea e te fuafua mo le Atua. E masani lava ona ou pesepese ua tuai ona ta litaea, tuai ona ta faamavae atu i le galuega. Fai mai lava tala a si au fanau ma Eloi, vaai oe, e te le retire, refire. Ia e fire i taimi uma, tusa lava pe te oti mai, fire pea seia e oti. A o au, ua ta fia malolo lava. E le faapea ona o le faigata o le galuega, ae se o ta malolo tasi foi. Amen. Se i a, se o ta nofonofo ma ta vaavaai atu i galu fetafea'i o le sami ma nofonofo i luga o se matafaga ma se papakiu, se i o ta nofonofo ai i ina. Amene. Ma inu saka niu malulu. Amene. Ma sui afo se si'u pipi o se papakiu o se aiga o lakalaka atu. Ua ta fia faapena ai se taimi peitai ane, e le o lou matua na e le faamavae mai ai laia. Amene. Po o le a lou matua, e tele lava mea e fai. Amene. Fai mai Iosua, fai mai Iosua, se Kalepo, se ua e 85. Ae fai mai tala a Kalepo ia Iosua, e a la pe a 85? O le malosi lea, lau friend Iosua, e tutusa lelei lava le taimi lea na talanoa mai ai Mose. E le o suia. O lau fealuai i le upa i le taimi lenei, so o se taimi e fealuai ai le upa. Upa Eats, alu atu sau, alu atu sau. E tusa lava le alu, toe tusa ma le sau. Amene. E luluu le alu atu, e luluu le sau. Amene. Aisea? E le faia e le matua. Amene. Ou te le ola faalolo pe a ou matua. Aisea? E i ai mafai e aumai e le Atua ia te au. Amene. Viia le Alii. Amene. Ae le o le 85 tausaga e tau oti mai. Aua e te tau oti mai. Ia atili ai ona e faapea, e tele mea ia e totoe. Amene. Tele mea e fai mo le Atua. O le loto lea ia i i, e le se tamai loto lava. Amene. Na ona pei e magumi mai fafo, a o totonu la, o le matuai matautia o le mea la i totonu. Amene. Pe tau faalouloua mai le alu, a o totonu ia, se matautia, e malolo le mea la i totonu. Amene. Aisea? E tumau lou loto i le Atua. Amene. E te alu ma e sau, e malo lou alu, malo lou sau. Amene. Ae le o le sau vaivai, toe foi vaivai. Leai. Sa le vaivai. Sa le faavaivai mai. Aisea? E le o oe se tagata o le lalolagi lenei. O oe o le tagata o le lagi. Amene. Ave se paki a le tagata o le lagi i lenei taeao. Amene. O le tagata faatuatua. Lona lua o Iosua ma Kalepo, o tagata o le faatuatua. O le faatuatua e te savali ai. O le faatuatua e te faaolaina ai. E le na o lou faaolaina loa e sau loa e nofonofo mai. Leai, e te faaolaina loa, ua e naunau loa e faaaoga lou ola ma lou soifua i le Atua. O le a? Le a le mea e fai? Moemoe mai. Amene. A leai sau mea e fai, valaau mai. Ae le o leai sau mea e fai, e faapea faafetai ua le vili mai le faifeau. Ua leai foi ni mea e fai a le Ekalesia. Amene. Leai, valaau mai. E ala ona le taua atu o lou le sau ma lou le valaau mai. Ae a faapea e faaaoga lou soifua ma lou ola. Amene. Ia e alu atu i luma o le Atua e faapea atu le Atua, oka, ese lou pisi lolo. Amene. Ae le o le faapea mai o se agelu sole ua omoomo lolo i le mea na e fealuai ai. Amene. Ua e foi ia mai lava i lalo nei, e te le i aoga i lolo. Leai, e te alu i le lagi, ae matuai tele lou sao i le lalolagi lenei. Amene. E fai o faataitaiga o tamaiti fai ma le autalavou, aemaise le au faatapalupe o lo o feoai nei i le lalolagi nei. A o oe lava, e le o oe se tagata o le lalolagi, o le tagata o le lagi. Amene. O le tagata e faatuatua, na te iloa le manumalo, na te iloa atu le siufofoga o le Atua ma faalogo i ai. O le faatuatua e aumai e tala e faalototele ai tagata. O le tagata faatuatua e aumai e faalaeiau tagata, faafiafia loto o tagata. O le tagata faatuatua e faapena lana talanoa, e talanoa manumalo, e talanoa mai i mea lelei, e talanoa mai i mea manuia ai. A talanoa mai, ke vaai atu pe a matala mai le fatu, Ae vaavaai atu le loko latou, pisipisi mai faua le tau faamatalaga mai o le mea la le loko. Amene. Aisea? Tuai tele le loko i ai. Amene. Isi o taimi, fai mai e matou toalua, si ou toalua ia te au, ou te le iloa po o e toe alofa ea ia te au. Ou fai atu, maumau pe ana to mai le fatu lea se i e vaavaai. Amene. E le tau toa mai lou fatu e vaavaai pastor. Ke logo e silafia lelei le Atua lou loto na i ai. Amene. Fai mea lelei, fai mo le Atua. Amene. Leaga o le tagata faatuatua na te iloa atu le loto o le Atua ma mea e fai. O le tagata faatuatua e le alo mai le afioga a le Atua ma mea la e fetalai ai le Atua. A fetalai le Atua fai mai a, e faamaoni o ia e na te faataunuuina. A fetalai le Atua e le toe foi fua mai lana upu. E fai lava. Po o le a le faigata, po o le a le faalogogata, po o le a foi le le usitai o tamaiti, e fai lava le upu a le Atua. Aisea? Leaga e leai se isi e tu i le upu a le Atua. E le liliu le upu a le Atua, o ananafi o le aso e tumau le Atua. Amene. E le gata o le faatuatua e aumaia le tala e faalototele ai, o le faatuatua e faataunuuina ai le visiona a le Atua mo oe. Tele lava le visiona a le Atua na ia te oe. Pe e te matua pe o au, e tele lava le mea. E te oti mai lava ma ou oti, a o la e tele lava le visiona a le Atua e faataunuu i le lalolagi lenei. Amene! Le gata i lea, se o le tagata e ese le onosai lenei tagata o Kalepo. 40 tausaga o pologa pei ona e faalogo mai i ai. 40 tausaga faataamilo i le vao. Tau fasioti foi ona o le talalelei ma le tala fiafia na sau maia. Le gata i lea, sa onosai lava. Leaga na ia iloa atu le ao o le Atua. Se ala ona tatou galulue umi ona o a? Ona tatou te iloa le taunuuga, tatou taunuuga manuia. Why we being patient and we have perseverance in the work of God? Because we have a hope. We see our future. Our future is not on this world. Our future is in the hand of God. And our future is in heaven. One day we're going to leave everything. But one day we're going to see the glorious God that we serve. Amen? So, mea lea tatou te onosai ai. Fai mai le tala a le Afioga, e le faatusatusaina mea nei. E le faatusatusaina mea o lo o e ui ai ma e kiga ai i le manuia tele o lo o faatali mai o le Atua ia te oe. E le faatusatusaina, e matautia lava le lelei o le Atua, e matautia mea mamaga e fai e le Atua. Lona fa o le tagata e faamalosiau ma faalototele i tagata. Vai ese le manaia o ituaiga tagata faapea. He's a man of encouragement. E faalototele. A le omai isi, a la e sau lava ia. A faalogo tau tomumu isi mai, e, aua ke tomumu. E le afaina, ua lava taua ta te pepese i le tatou aufaipese i lenei aso sa. Pe omai le isi au vaega, o la foi e i ai mea si vaega ona la e feagai. Ua ou faalogo foi nei la ua toe fai le latou maliu, aua te popole foi i ai. Pau o le mea te ua maliu mai ai, ae fai o sau e ia fai e faalototele e faapena. Amen. A oo ina e lototele, e faalototele foi le isi tagata. Ae a oo ina le lelei lou loto ma palai lou loto, e te nofo ai ma faapalai le isi tagata. Amene. O le tagata e tele lona loto, e magaugau ina ia lototele tagata i mea na te faalaeiau ai loto o tagata. E le gata i lena, se o le tagata e maumaututu lona loto i le Atua. He was a man of a loyalty. Mai, o upu ia i le mataupu 14 fuaiupu e 6, o le tagata e tumau lava lona loto i le Atua. O le tagata e le fealoalofai. Fai mai o le fagauga a Iuta ia Iosua i Kilikala, ma ona faapea mai ai lea o ia ia te ia o Kalepo le atalii o Iefune o le sa Kinasa, ua e silafia le mea na fetalai mai ai Ieova iā Mose le tagata o le Atua ia te ua i Ketesapaela, mai sa 40 ou tausaga ina ua auina atu au e Mose i le auaunaga a Ieova mai Katesapena e asiasi i le fanua, ona ou aumai ai lea o le upu e tusa ma lou tofi. A o ou uso na o faatasi ma au, na latou faavaivaia loto o le nuu. A o au nei, na ou matua mulimuli atu iā Ieova. Mai ke alogo oe, fai mai le isi au vaega ia, na omai faafefefe le nuu faavaivai loto. A o au ai, na ou sau ma le tala fiafia. Amen. Ke logo oe, leai se mea lelei i le tagata e aumai se tala fiafia. E sau e talanoa fiafia faalototele, ke logo oe, e fiafia foi le aiga. A o la e faatali mai le maliu ma faigamea a le tatou aiga, e alu atu faapea, ua fai soo maliu a le tatou aiga. Na o le mativa, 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 mativa mea e maua i nei mea. Ae leai ma sau mea na faia, ke logo oe, sa sili ai ona aua ne i e alu i mea a le tou aiga. Amene. Aisea? E toe faavaivai ai foi loto o isi la e tetele latou loto. Ae manaia lou alu atu o le tagata o le lagi, ae faapea mai le tou aiga, tai afe tatou, tai afe mai le faletama. E fai atu, oi, tai 2,000, tai 2,000. A le lava mea a le isi au vaega, ua faalava e au le tai 2,000. Faafefea lava na mea, mataga o le tatou tina lea ua maliu mai. Amene. Amata ona e faalototele atu. Amene. Ai foi e faalogo atu i Samoa i le tele o mau mea, lafo se tupe i Samoa. Amene. A o le mea lea na o lou ai McDonald, ai McDonald, ae te le lafo se mea i Samoa. Ae o le taimi lenei ua amata ona e vaavaai. Aisea? Se o oe e manuia ai mea, e te amata i lou loto leaga e te a, e te faiaiga lelei. A e faia se mea, se fai mai lou loto atoa. A mai lau fanau e talatalanoa mai ia te oe, faatonutonu tamaiti. Aisea? Leaga o lou loto i le Atua ma mea a le Atua. E le gata i lena, se o le tagata o manuia. E faamanuiaina le loto. He was a man of blessings. Sili manaia o mea foi ia e alu o feoai ma se tagata e te vaavaai atu e te oso atu foi le kapaka la ua nofo ma totogi lau, e lau ticket la mea. A o le mea la ua faatalitali se i tago, se i tago lea ia na o lau ticket la e totogi. Amen. Ke logo oe, a o se tagata o manuia, e le iloa manuia se vagana ua manuia se isi. Blessing is not a blessing until somebody has been blessed by the blessing of God that's given to you. A o faamanuia le Atua ia te oe, se tafe mai. Manatua foi le Luka e 6 fuaiupu 38. Ah, fai mai, foi atu ona toe foi mai lea ia te outou. Fai mai, foi mai lo outou ia pulupulu. Le fua e a? Mai e lolomi i lalo, e lulu e solo i tua. O le taimi lenei, o le taimi o le solo i tua. Amene. E ala ona tau le foai e leai se solo i tua. Amene. Leaga e a? Leaga a tau faasoasoa, o lona uiga, e le o i ai faamanuiaga a le Atua. A le a aumai la, a o le a le mea o le a aai ai le fanau? Aisea? Leaga e le o i ai se solo i tua. E ala ona le solo i tua, e leai se mea o alu. Seiloga e foai ona sau laia. E ala ona le sau, ona le foai. O le principle a le Atua, a ua tuai ona sau, ona le alu. Amene. Amene. Ia tutusa lou malo atu ma lou sau. Ia tutusa foi lau foai ma lou le foai. Amene. E ke loga oe, o principle mea ia. Ia iloa e tagata, o tagata o le manuia. O tagata e te iloa, se lava le mea i lau ato. Amene. Se faapena au mea e fai. Po o le a lou vaavaai atu i lau vaega lea e fulu taavale. Tiga lava, o la e tele au siliva. Maua siliva, tuu atu i ai. A o le mea lea ta te vaai atu i isi taavale i luma, na ona vaai atu o la e o le a savali mai, alu i luga le faamalama faapenei. A o la e le i taitai mai fai mai, no, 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 no. A o oe o le tagata o manuia o le Atua, se faatagataga au siliva. Aua le ave i ai le $5, ave i ai le siliva. Amene. Aisea? Se o le overflow lena. Tuu le $1 e faatau ai le McDonald a tamaiti ae ave i ai siliva. Aisea? O le overflow lena. A oo ina e manuia, se tele mea e avatu e le Atua ia te oe. E le gata e te manuia lau ato, e manuia lau taavale, e manuia so o se mea lava. E tumu lau taavale faasoloatoa. Amene. E le o le oso atu i totonu a o la e tau emoemo mai moli samasama. O le a pe lau taavale? Aisea? E le gata o le ila o lau taavale, ae leai se penisini o lau taavale. Aisea? E le o iloa le manuia le penisini o lau taavale. Amene. Ou te faapea atu ia te oe, sau ta te o i lau taavale. E matuai tumu lava lau taavale i le taimi. Amene. Tiga ona tau oso mai fafo, ai uku, aisea? Tele le siliva e faatumu ai le taavale lea. O le mea lena e tau o le overflow. Amene. E le o se, e le faapea e le o se tupe le siliva, o le tupe foi le siliva latou. E taulia foi i le pamu penisini, amene. Ai e iloa le overflow na. Amene. E le gata o le manuia, se o le tagata e i ai uiga lelei. Ia tuimata'i le folafolaga a le Atua, na ia iloaina e sili atu fuafuaga a le Atua i lou manatu o le tagata. Na ia iloa, po o le a lava le aai maualuga ma ona pa malolosi, e leai se mea na te mafaia le matautia o le Atua. Na iloa e le tama lea, e leai lava se isi e gase i ai i lagona ma manatu ma manaoga o le tagata, ua na o le Atua. Ina ua matua na ia faapea ane, po o le a lava lou 85 lea, e aumai lava e le Atua lou malosi e faaauau ai le finagalo o le Atua. O upu mulimuli o le tusi lea na ou faitau atu nei, a o lo o taoto le Taitai, o le lagona la e i ai, toe fia foi e faauma lana galuega. O lagona foi lea ou te tuua ia te oe i lenei ituaso, ia faauma le galuega na avatu e le Atua ia te oe. E le faafefeina oe e se mea, e le faafefeina oe i tala tagata, e le faafefeina oe i le siomaga o lo o e i ai nei, e le faafefeina foi oe i le tau o i ai le soifuaga. Pau lava lenei, e te lototele i le Alii ma le malosi o lona mana, aua o le Atua o lo o auma i tatou. Ae tulai mai lenei taeao, ia iloa, e leai lava se isi e iloa oe. Na o le Atua na te silafia lou alu ma lou sa. E silafia foi e le Atua lou loto e te faia ai se mea. Ina ia tumau lou loto i le Atua. Ua faamautuina le lua mafutaga mai ai. Aua ne i galo ia te oe mea na ou taua i lenei taeao. E le gata ia iloa, o lo o i ai faataitaiga lelei o tagata na ui i faigata ma puapuaga i le soifuaga lenei, ae na faaeaina ma manumaloina ona sa faamoemoe lava i le Atua. Faapea atu foi ia te oe, e silafia oe e le Atua ma le tulaga o lo o e i ai, aua e alofa le Atua ia te oe. Faaiu ai lau tapuaiga lenei taeao. O lau tautinoga foi lenei e te iloa ai, o tumau ai lou loto ia te ia. Avea ma au tautinoga lenei taeao. Aua o ia lava na ia filifilia lou tagata. Ia lava na valaauina i tatou lona finagalo faasili. Ua ua saunia mea uma mo oe le atalii ma le afine o le Atua. Aua oe le iu mata o galuega na ia faia. Te amata ma le matou siomaga, aua e silisili lava lou lelei. O le matou tautinoga foi lea i lenei taeao. E sili oe i lou faafitauli, e sili oe i lou mai ma faamai, e sili oe i le faamatau mai ma le faafefe mai, e sili oe i le siomaga le lelei ua i ai, aua e sili oe le Atua i mea uma, aua e silisili lava oe. Haleluia! Haleluia! Tautino ai! Ola ai! A faatasi ai le silisili ese o le Atua, le Atua le Alo, le Atua le Agaga. Tuufaatasi lea o aao, ave sau pati ia te ia, pati o le tagata o le lagi, o le tagata ua tumau i le Atua ma lona faamaoni. Toe faatele sau pati ia te ia. Haleluia! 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 A faauma lenei sauniga o si atu o aao ia te ia. Na o lou faapea atu lava ia te ia, le Alii e lou Atua, o au lenei mo oe. Faafetai lou alofa, o lou agalelei ma lou faamaoni. Te ola mo oe, auā o au lava lenei mo oe. Ona o suafa o Iesu, tuufaatasi lea ua ao ave sau pati ia te ia. O le pati lea a lau fanau lenei taeao, ma matou faapea atu ia te oe, o i matou lenei mo oe. Matou te loto tetele ma tumau ia te oe. E manuia le matou alo, e manuia le matou foi mai, e manuia o matou aiga, e manuia o matou fanau, e maua le matou ola faafualoa, e ma le maua i matou se mai ma se faamai, auā oe o le matou faamalolo. O le matou valaau faatutumu i matou i mea ua faagaogaoina soifuaga ma le ola lenei, auā ua faapea ona osaosa i matou i manuia o le lagi ua e faamanuia ai. Manuia lau fanau lenei taeao. Matou toe manatua le matou tamā aposetolo lenei taeao i lau faamalologa mana, i lau faamalologa matautia, i lau faamalologa faaalia lo matou Alii e, auā oe lava o le fai vavega. O le matou tatalo, e i ai le manuia o lau afio i luga o lau ekalesia ma lau fanau. Muliau muaau lau afio lo matou Atua, matou tuua le mea nei. Feiloai i le afiafi a nanei o lou viiga ia tumau atu lava ia te oe. O oe lava o le Atua lelei, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa, ae alalaga faatasi i le fanau o le lagi i lenei taeao. Amen. Sii maualuga mai i lou aao. Tasi, lua, tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia lagona mai le lagi i lau valaau ma lau faamanu i lou Atua. Tasi, lua, tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. We love you. Faamanuia le Atua ia te oe. Oh, oh.